Betara Guru. Inggih, ené mangkin ngawiwitin mangandika Ida Batara Siwa. Uduh Sang Hyang Kala Cening. Yaning manut kadi daging pangandikan Ida Batara Siwa. Duh, cening, cening Sang Hyang Kala. Hyang Kumara tan ngiringang. Né jani bapa tuah nekedang tibuat pamunyin adin i déwané. Tuah sing sida ngiringang teka mai ka Siwa Loka. Jejeh kacunduk né mangkin. Né makada kakita nyenarin ceningé, ia Sang Kumara. Tuah jejeh gumanti macunduk sareng ragan ceningé. Ya. Melah cening ajak bapa. Nah, kéwala kéné, kéné ten malu cening Sang Hyang Kala. Paling melah cening ajak bapa di pelengan jani cening. Nah. Lunga ka genah I Adi. Di pelengan jani nyenta cening, cening Sang Hyang Kala. Tuah gumanti bapa kalawaning I Déwa ngamaranin ia yari Sang Kumara. Sang Hyang Kala sareng nyuju. Nggih, déwa unika dia sampunika pangandikan Ida Aji. Sairing né mangkin Ida Batara Kala. Ring Sang Hyang Kumara Puri. Saha digelis pisan Ida Batara Kala kalawaning Ida Sang Hyang Siwa ngamaranin Puri Sang Kumara. Kacarita sampun prapta. Gelis punang carita sampun reki prapta Ida Batara Kala ring linggih Ida Hyang Kumara. Kecingak Kumara nangis. Oh, suryan Jalanin né mangkin Hyang Kumara antuk Ida Betara Kala. Dikalaning sedih nangis kawéntenan Ida. Sedih bekuk mamulisa. Napi malih kalaran-laran pisan Ida Hyang Kumara sedih, tur maning mamulisah irika ring puri. Hyang Kala kangen mangaksi. Irika raris kawéntenan Ida Batara Kala, dahating angen Ida nyuryanin I Ari, I Rare Kumara. Hyang Kala makayun-kayun. Né mangkin mawasana mapikayun-kayun Ida Batara Kala. Yan jani dadah I Adi. Yaning pipradih kala mangkin ingoh, nadah ya I Adi Rare Kumara, kadi punika pikayunan Ida. Tondén wareng suba telah. Kadi rasa kondén nyeninga ngrasayang ané madan wareg wetonging rené. Suba ya telah buat I Adi. Sawiréh iya nu cening. Sawiréh iya I Ari Rare Kumara nu mapadéwékan raré. Raris matur ring Hyang Siwa. Né mangkin ngraris umatur Ida Batara Kala majeng ring ajin Idané Ida Batara Guru. Wangdé titiang nadah mangkin. Singgih pidaging mamitang lugra ingong aji, aji agung. Di pelengan mangkin tuah ja ingong wangdé, gumanti nadah iya I Rari Sang Kumara Aji.